Tomasz Wiśniewski, dyrektor Fabryki Kultury w Redzie. Witamy serdecznie. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy, witam pana. Fabryka Kultura, czyli Miejski Dom Kultury. Już tutaj wiemy, że będzie rozbudowywany. W przyszłym tygodniu odbędzie się przetarg na rozbudowę. O jakie konkretnie elementy wzbogacić się ma ten budynek? Tak, rzeczywiście w przyszłym tygodniu liczymy na to, że przetarg uda się nam ogłosić. Liczymy na to, że też przetarg bardzo szybko zostanie rozstrzygnięty, że znajdą się oferenci, którzy zechcą rozbudować Fabrykę Kultury. Na czym będzie polegała rozbudowa? Będzie nowa sala widowiskowo-koncertowa, można powiedzieć, która pomieści ponad 200 osób. Zyskamy nowe pomieszczenia magazynowe, nowe powierzchnie warsztatowe dla naszych zajęć, więc liczymy na to, że po rozbudowie liczba zajęć pracowni stałych wzrośnie. Byliśmy przerażeni w tym roku, kiedy zobaczyliśmy w dniu zapisów na zajęcia długi ogonek jak do sklepu komercyjnego ze starych, wcale niedobrych czasów, który stał przed Fabryką Kultury i chciał ten ogonek dostać się na zajęcia. Na szczęście jakoś w miarę udało się to wszystko poukładać. Są listy rezerwowe i liczymy na to właśnie, że już po rozbudowie nie będzie takich problemów, że po prostu nie będzie można upchnąć wszystkich zajęć, no bo doba jest tylko 24-godzinna. Dzieciaki się uczą, więc po szkole dopiero zajęcia, a też nie można ich kończyć zbyt późno, więc tak to będzie wyglądało. No i oczywiście pomieszczenia biurowe dla ekipy, które są bardzo, bardzo niezbędne, bo jednak te warunki lokalowe są takie, jakie są. Cały czas jest nas trochę więcej co chwilę i no niezbędne to są chyba takie problemy, które cieszą, bo raczej gorzej by było, gdyby zainteresowania nie było. Oczywiście, że to cieszy. To mówimy o tym z uśmiechem na ustach. Filmiki, które pojawiły się w sieci, które mamy, bo głównie mamy stały w kolejce, publikowały i pokazywały, jak to wygląda. No, dla nas to jest powód do radości, bo też jest to wyróżnienie dla naszych instruktorów, którzy pracują z nami, których zajęcia, dzieciaki kochają naszych instruktorów. Te zajęcia kreatywne, zajęcia z malarstwa, zajęcia z ceramiki i właściwie wszystkie, no to te grupy są pełne. Nie ma takiej grupy, gdzie moglibyśmy powiedzieć, nie robimy zajęć, bo nie ma zainteresowania. Mhm. Czyli chyba jednak nie jest to prawdziwy stereotyp, że te miasta typu właśnie Reda to są miasta, z których się dojeżdża dokąd się i tam się pracuje, żyje, a przyjeżdża się tylko spać. I tak i nie. My wiemy, że Reda jest sypialnią, że próbujemy ten stereotyp zmieniać, ale tego się nie da, dlatego że miasto się rozbudowuje, przyjeżdżają tu młodzi ludzie, którzy na razie jeszcze chcą tylko, prawda, spędzić tutaj sobie taki wieczorny czas, weekendowy czas, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że głównym odbiorcą naszych zajęć są właśnie te maluchy, te dzieciaki ze szkoły podstawowej i to oznaczałoby, i mamy taką nadzieję, że ta nasza publiczność, właśnie najmłodsza, będzie rosła razem z nami, będzie się rozwijała, że te dzieci, które są dzisiaj na zajęciach z artystycznej bajaderki, czyli z zajęciach kreatywnych, za chwilę już będą na wyższym szczeblu, a niedługo powitamy ich na przykład, no nie wiem, na koncercie fajnym, który będziemy organizować, bo już będą w takim wieku fajnie nastoletnim albo nawet starszym. Mhm. Reda to jest miasto, w którym jest wiele młodych osób, wiele osób, które przyjeżdżają z zewnątrz i tam decydują się zamieszkać, natomiast pamięta o swoich korzeniach i o swojej tożsamości kaszubskiej. Temu służyć ma konkurs Kasubia Visuales, czyli konkurs na grafikę, w której chodzi o kreatywne przetworzenie tradycyjnych wzorów. W tym roku już prace są ocenione. Jak może pan ocenić? Czy ten konkurs gdzieś zatrzymał się i już widzimy jego formę, czy widzimy jakąś ewolucję? Jest trochę mniej prac w tym roku niż w roku ubiegłym, ale myślę, że trochę inny poziom. Tutaj ci wszyscy, którzy wystartowali w konkursie, widzimy, że przeszli już na kolejny taki level. To już jest coś, w niektórych pracach widać po prostu totalny odjazd, ale naprawdę tutaj trzeba się mocno przypatrywać. Czasami Matrix dosłownie i w przenośni, bo takie prace też były na bazie filmu i z tego co pamiętam, między innymi wyróżnienie dla takiej pracy i rzeczywiście czasami trzeba się doszukiwać gdzieś w wyobraźni, że to jednak jest ten stary wzór kaszubski. Natomiast jeśli chodzi o zwycięzców,
Dużo tradycji, ale tradycji takiej fajnej. Widać z takim mrugnięciem, przymrużeniem oka, z takim uśmiechem to wszystko zrobione. No i co ciekawe, nagroda po raz drugi z rzędu trafia do tej samej osoby. No to jest oczywiście przypadek dlatego, że wiadomo, jeżeli ocenia pracę, dopiero później sprawdzamy, czyja praca i gdzieś to nazwisko nam tam się zaczęło pojawiać. Chyba je znamy, ale nie sądziliśmy, że rzeczywiście nagroda znów do Poznania, znów do tej samej osoby. To znaczy, że ma ten taki freak ta osoba, która wygrała, pani Agata i gdzieś te oczy i zdolność pani Agaty z naszymi jurorami się spotkały. I tutaj, tak czy dobrze słyszałem, pani Agata z Poznania? Tak, pani Agata Stachowiak. Czyli mamy tutaj również pracę spoza Kaszub. Ale oczywiście, że tak. I ja muszę powiedzieć, że drugie miejsce jedzie do Krakowa, trzecie zostaje w Gdyni, a więc można powiedzieć w regionie. Natomiast wyróżnienia są 2 z Wrocławia i jedno z Nadolic Wielkich, chyba Wielkopolska. Więc to nie jest tak, że ten konkurs jest tylko tutaj u nas w regionie. Nie pamiętam, czy były prace tym razem z zagranicy, bo co roku były. Natomiast są wśród osób, które pracę nadesłały, mocno brzmiące nazwiska nie z naszego kraju. Więc to też cieszy, że ta kultura wyszła tak bardzo mocno, jeśli chodzi o Kaszubię, poza granicę naszego regionu, poza Kaszubię. Jest to jak najbardziej otwarty konkurs dla wszystkich i będziemy mogli też podziwiać te prace 26 października wernisaż, któremu towarzyszyć będzie również folkowa konferencja. Co konkretnie tutaj macie na myśli pod nazwą Folk Forum? Tak, rzeczywiście tutaj dużo różnych prelekcji, bloków tematycznych, które pozwolą nam poznać i kulturę Kaszub, i design, i warsztaty będą, więc będzie tego bardzo dużo. Ja powiem tylko na przykład takie hasło od regionalizmu do modernizmu, jeśli chodzi o haft kaszubski. Początek nowej drogi Kasubia Visuales, o tym też będziemy mówić. No i sama wystawa. A o 17:00 nie kto inny jak Tomasz Fopke, nasz ulubiony, fantastyczny dyrektor Muzeum z Wejherowa. Tym razem nie w roli pana dyrektora, ale w roli trudno powiedzieć piosenkarza, a rapera. Więc po raz pierwszy Tomek zagościł u nas. My się bardzo z tego powodu cieszymy. Ja sobie ostrzę zęby na występ. Razem z córką, z Damroką będzie zapowiadał swoją nową płytę, dosłownie i w przenośni. No, będzie to na pewno ciekawa rzecz. Tutaj przypominam, odbędzie się 26 października i to jedna z rzeczy, które w planie na najbliższy czas. Również znajdą się atrakcje dla seniorów. Tak, piątek, bardzo duża impreza, senioriada w Redzie. Zapraszamy wszystkich tych, którzy są w kwiecie wieku, którzy już czują się na tyle dorośli, że będą chcieli z nami zasiąść podczas senioriady. Zasiąść i nie tylko, bowiem oprócz wykładów, spotkań z lekarzem, z wizerzystką, z dietetykiem będą akcenty muzyczne, będzie Teatr Muzyczny Hals, czyli Mirek Rymarz z występem, swoim zespołem, taka biesiada muzyczna. Będzie bardzo dużo pozycji, będzie można zmierzyć ciśnienie krwi, badać poziom cukru we krwi, więc no dużo tych pozycji przygotowaliśmy, tam cały czas coś się będzie działo, cały czas będzie można korzystać również i sprawdzić oferty naszych reckich organizacji, naszego ośrodka pomocy społecznej, ośrodka sportu, które też mają przecież swoją ofertę dla seniorów. Będziemy podpowiadali, jak seniorzy mogą znaleźć porady prawne, gdzie szukać, czego szukać, bo czasami w tym gąszczu zawiłości seniorzy się gubią, a my chcemy po prostu pomóc i mamy głęboką nadzieję, że to będzie pierwsza i nie ostatnia senioriada, że będziemy ewaluować, że to się będzie rozwijało jak najbardziej i trzymajcie, mili Państwo, kciuki za to, żeby seniorzy w Redzie byli zadowoleni po tej imprezie, bo to naprawdę dla nas wielki sprawdzian. Oby się udało. Jakiś czas temu również Fabryka Kultury przeprowadziła konkurs na scenariusz filmowy i te teksty, z tego co już się tutaj dowiedziałem, nie wylądowały w szufladzie, tylko będzie z nich użytek, prawda? Tak, rzeczywiście Krzysiek Walecki, który wygrał konkurs na scenariusz do naszego
filmu kryminalnego rzeczywiście doczekał się adaptacji. Cała wielka grupa filmowców ze Sławkiem Podwojskim na czele już złożyła wszystko, jest film gotowy. Dzieci wideo, zależało nam na tym, żeby to nie była taka tylko sztuka obserwowania, jak profesjonaliści pracują, prawda, na planie filmowym. Oni wszyscy, cała grupa to byli wtedy filmowcy. Każdy miał swoją rolę, każdy miał swoje zadanie, każdy miał przydział odpowiedni i teraz będziemy mogli w najbliższą sobotę 13 października o 18 zobaczyć Dzieci wideo, więc bardzo serdecznie zapraszamy do Fabryki Kultury. To już druga edycja takiego przedsięwzięcia. W ubiegłym roku bardzo fajny pomysł również został zrealizowany. Jak tym razem, no to o tym przekonamy się. Ja filmu oczywiście nie widziałem jeszcze, też będę widział go dopiero na premierze. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie w najbliższą sobotę o godzinie 18 do Fabryki Kultury w Redzie na projekcję filmu, na premierę filmu Dzieci wideo. Będzie trochę z Cannes, trochę z Hollywood, bo Sławek przygotowuje wiele atrakcji takich okołofilmowych również. Więc wielkie święto filmowe również. Już jest cały natłok różnych wydarzeń, które są przed nami, ale odbędą się także wydarzenia muzyczne i inne. No tutaj możemy dużo wymieniać, prawda? Tak, rzeczywiście. Przygotowujemy się do kilku projektów muzycznych. Ten najbliższy to koncert zespołu Klosterkeller, Ania Ortodoks na scenie już wiele lat. Po raz pierwszy w Redzie włączyliśmy się w trasę koncertową jubileuszową. To 20 października. Później zaduszki jazzowe, drugie zaduszki jazzowe. Zaprosimy wszystkich do kościoła pod wezwaniem w niebowzięcia Najświętszej Marii Panny i Świętej Katarzyny, czyli do starego kościoła na ulicy Gdańskiej, gdzie dzięki uprzejmości księdza proboszcza Mariana Świątka będziemy po raz drugi mogli zobaczyć śmietankę i to naprawdę śmietankę muzyków jazzowych z Trójmiasta. Będzie Asia Kniter, będzie Przemek Dyjakowski, będzie Leszek Dranicki i ich przyjaciele, cała plejada gwiazd, muzyków, saksofonistów, kilku perkusistów, kilku klawiszowców. Ten skład w porównaniu z rokiem ubiegłym jest zdecydowanie większy, więc naprawdę to będzie uczta jazzowa 3 listopada, a kilka dni później 9 John Porter, więc myślę, że tego jegomościa przedstawiać nie trzeba. Wiele wydarzeń przed nami. Fabryka Kultury w Redzie na nie wszystkie zaprasza. Jest przed również ważnymi wydarzeniami związanymi z rozbudową obiektu i przed urodzinami, które wypadają w połowie listopada. Czego z okazji tych urodzin życzyć Fabryce Kultury? Ja myślę, że na ten czas rozbudowy życzyć bardzo szeroko otwartych oczu i cierpliwości, bo wiadomo, że Krakowa od razu nie zbudowano, a Fabryka Kultury też się od razu nie zbuduje, więc będziemy mieli taki trochę plac budowy za ścianą. Mam nadzieję, że cała ekipa przetrwa, bo trochę będzie na pewno hałasu, trochę będzie niewygody, ale to wszystko po to, żeby mam nadzieję zdecydowanie wcześniej niż za rok o tym czasie otworzyć uroczyście z pompą kolejne atrakcje Fabryki Kultury i chyba właśnie tej cierpliwości podczas rozbudowy trzeba nam życzyć i obyśmy nie zapominali o tym, że rozbudową, a życie płynie, więc nasza oferta, żeby cały czas mimo wszystko się rozwijała, żeby mieszkańcy Redy i okolic, nasi goście byli zadowoleni z tego, co fabryka proponuje. I oby tej cierpliwości nie zabrakło, oby wszystko funkcjonowało przez ten rok i oczywiście, żeby później dalej Fabryka Kultury się rozwijała. Rozmawiamy na ten temat z Tomaszem Wiśniewskim, dyrektorem